Baithalang su Primary Health Center along 20 BN CRPF at tumpen kepang terasay kede. Dokmoka kurna singnara rong Rui Ikpi English LP School along Loke Charlie au sumaratum katora. Denarong JetKYF Ruptalina Sengkan katalon pon along Miss Denarong JetKYF kachapati paduponji. Kardom nilikar bebirta thanmang thare chisong tero nambir tang tanpen arjuik tham. West Carbinglong District Baithalang so hawaralong ta det pi along kepang thera sayamo kedeng pon mati swachata hi sewapu athi pi deng ponsi Swachh Bharat Abhiyan asai amo E20 BNCRPF lengri along bohage do tumpen chepatr pi ponsi Baithalang so Primary Health Committee asai hemlong kepang thera sai deng pon Lapen bangso asai long Baithalang so Medical Sub Center atumta claim dun pen RDP dun rentilo amparta CRPF atum Baithalang so hitialong anta kepangter asai deng ponlo pinpur me lapusona sai kidamtang Congress Sarkar kichari bomahut thekdun longlelang lapen Baithalang so ratta thekdun longlelang bonta non BJP Sarkar kidopen ajok radatum solangdo atum angbong saphai abhiyan ke thekdun longpen Ningarong chipi rentilo lapen kepangtir at ahavar kepaman thekji amparta kadokawe chirap seroi japan kat news ahin penta tuning ri ponlo Baithalang sopen jesoning hi report kat news Rui Ikpi English LP School long kidamtang surihini rokre poning kan RV kijang kiti parpik pen inglong alang roy alang nangkili ahir kang tang ragajok school ahem langpon railo school ahem inglong alang kipon rayajok lo Charlie aklim sumaratum penangan sungnang rentilo jasimet pen adimaklong katura thetan hangjang lo laso aputhak Rui Ikpi English LP School headmistress Jacinta Phangchupi pen cut news apherangki Robin Bekahom ridam ahut Clardak pen pachini don. Ladakh Rui Ikpi English LP School along a headmistress. Ladakh 2015 aningkan arwe ke thipen ajok. Inglong alang tu nil tu my school asa hem nanga phlang no pirai pen ajok. Loga Charlie au sumara phan ke than ke piri adim aklong pinang an katora thetan lo. Lapen claim sumar apia poto setame non a sorkar tumpen laso school kasalok ponjapan towar chulang rinti. Amparta Cherok tok arada tumpen setame claim somar atum Loke Charlie adim anki prabjin pen avi kiritu kaselam pon asai claim pon da prangasonti misenje pusi ningje pon renti Denarong patua klamalong JetKYF Ruptalina Sengkan kapadu ponjalong Miss Denarong JetKYF kachipatita padu ponji pusi Denarong pen kad news aperang kipen birta nang pale Olivia Fashion Designers Group ahin penchupatir piponsi Miss Den Arong Zonal KYF 2017 aningkana Parman kachupati asai paduponchi kadukawe injur marli atum kachupati dunchi aphan Den Arong KC Zonal Committee atum pentuning report Miss Den Arong Zonal KYF aphan tangka sikasuri phokep nong a lapen certificate first runners up kelong abang piaphan tangka sikasuri thomkep rapho nong a lapen certificate Lapen second runners up kelong abang piaphan tangka sika suri ingkoi rapho nong a lapen certificate pipachir pon chipusi pachini pon anparta special award lake Miss Naturally Photogenic Miss Talent lapen Miss Traditional Attire anong eta kachipate dun abang piatuma phan pipachir ponji puta pachini pon Bormanti Chingri Self-Help Group atum Chepatur Pipen long nia demalong tuwar kepang tera sai kedeng pusi Bokojan kadnyu saperang kepen birta nang pale Chitini phai ingkoi rapho arni ada por phai sirkep apor pen mai phirina inghi pi keja pen lapen ari sangho atum chetodun si Bormanti bearong atawar lapen wopong terang arong kedam atawar long nia dim tawara kung ram kepan lapen karko karphega sai kedeng pon Laso sai kedeng lake Swachh Bharat Abhiyan amen pen rong rup anta intir ednangji pupensi isi rata phanta kapachirok tok jia phansi SHG pen asai kedeng pusi pachini pon
Birta bang telepon si kang ton poniglo lai bom ta kat news channel do me thak me korang tu